Guys, mga una ta. Pudol fights ta karon. Guys, magluto tag kuan. Limango. Tulo man ka kuan. Tulo ka Tapos natay lubi. Ayan. Magluto ta og alimango guys, gatan. Muna yung shape na mo karon guys, oh. Tong beans. Tagaluto ng alimango guys. Tagaluto, tagakuha pod guys. Tagakuha. Kami naman taga lamon. Makat agi. Iabot ang mga bisita na mo guys. Katerin. Kaya magluto tag alimango karon. Ikan mis marapot. To patulog-tulog kay may gay puko ni ha. Napatay kuan guys. Lukon. Basig shabu na. Apel po ni pagluto sa kuan alimango. Asaon na ni? Tangan na siya og gata guys. Yan tanglad. Tanglad. An oy. Ayan guys, nilagyan ng gata. Gata na to guys. Di ko on sa nabi kay puno na. Malapit na maluto guys. Many minutes later. Guys, mga una ta. Pudol fights ta karon. Isa na. No? Mango. Lek lukon. Tirada. Taon mga guys. Kaon ta guys. Guys. Taon mga Ano rin no kay. Minti pa bo mo. ngaon. Ngaon kalimango. Ito na ni. Dos na. Ngaon gatam. Tengah ni kelabasa ni. Kau nak kau apa? Mana mau diuka? Look. Ngai, mukaon pa daw siya. Napa mungguy? Mangugot. Paproses sabaw. Ikan on tukaw. Guys, urot na. Saglit lang. Saglit gaya na. Saglit lang guys. Naubos na agad. Pila na ito ka ura? Uro? Oo ba yan? Wala rin ura. No, meron pa? No. Payugma. Salapat naman putang. Pag magtaon pa may ugma guys. Aw unya guys. Taon pa kami ng bubutrap. Para makahuli na naman ng panibagong alimango na naman. Panibagong mukbang na naman. Lapak na naman kami magmumukbang guys. Para todo busog.